Champaknagarni Chengkhru kamio cable tar tei broadband tar samung hamya tangnairok bai sasojak hinwi kok silsakha. Laithangma salo bo obo hai khlaiwi cable tar tei broadband tar sasojakmani. Tabukbo haino hai tei waisa tukra tukra khlaiwi bol tanti khlaiwi tanswi kwlangjakha samung sitra tangnairok bai. O cable tar supply khainai, broadband supply khainai sak baithang thangwi nugwi belaino kha khamjakha tei uanajakha. Tamni hinkhe o broadband bai tei o cable bai kwbangma Tripura hasteni kwrwng kwrwng thaio abo hai khe choli tongmani je Champaknagar amchaini Chengkhru kami rogo o broadband bai o cable baino nugwi tongmani, nukya rokno nugwi tongmani, o broadband baino kwbangma swrwngnairok swrwngwi tongmani internet ni bisingtwi. Abo se tini hai jorao lamao kwchar majaro khlai sasui rijakha samung sitra tangnairok bai. Aboni bagwi belai kha khamjak o cable tar supply khlainai. Tamo? Obo o thanai horo, mane miyani thanai horo ta, mane tar, cable tar tei broadband tar, oboro sabjani tansui kwlangkha ta. Hwnkhe puila khe obo tansujak hinwi se miya bol tanarok hinwi tansukana hinwi chwng kaisa jura rwjak no, tansujak no, mane thepai kwlangkha ta. Hwnkhe next dino hwnkhe teisa omo hai khe iko naidi tar omo emon khe tansui kwlangkha. Je obo sana moton ya, omo tung paibar kun jura swrwi manliya, obo tei mane drwk drwk bol tansuma hai khe tansui kwlangkha obo hai ta. Hwnkhe obo to public no chwng samno tankha, bo to chwng tabuk saimanya detail. Agi bo waisa tanjakha, hwnkhe aphuru chwng police no information rwjak plus o jaga gana gini no bo chwng sajak. Haiphano ditiyo baro tabuk eko tani se rwkha. Hwnkhe omo hai khe chwng bai khe somaj no develop khai manai, chwng to somaj ni develop ni bagwi se omo hai mane bising asa hachal ni tubuwi chwng tabuk chini obo Champaknagar to yang ko Chengkhru kami Montfort area chini school rok tongo high secondary. O area rogo chwng public rokno chwng kwbangma abo broadband rwi tongmani. Hwnkhe tabuk broadband prai 3-4 din dhore chwng oboni karone chwng tabuk rimiya. Hwnkhe chwng tabuk public bai kisuta demand khaijak tongkha je tar kochoni karone chwng rimaliya, aboni bagwi chwng public bai hwnjagwi tongkha. Hwnkhe omo je tanai rok omo hai situation no jemon tani rwkha, karon omo to ang somaj ni develop bagwi tubo, omo ani sak sak baisina bagwi simi ya ble. Tabuk chini to kwbangma student tongo, baksa tongo net sara kunu inko online khaimiya ba net sara kunu mane samung khaimiya. Omo kwrwi mane no oro prai maximum chini chwrai rok porinani surinani ba network maya jaga omo hai broadband nawi choli tongmani jora se tabuk omo hai chini borok rok omo hai khaikha hwnkhe chwng tamo khainai? Hwnkhe aboni bagwi ang belai kheno dukho nango, karon omo salsa salniya mane regular se omo hai wngwi tongma hai wng tongkha hwnkhe chwng bahai khe tamo khai mane develop o kuchugo kai mane chini borok. Hwnkhe ang obono kaisa chini borokno request khainai muchungo je khainai borok jate ditiyo baro ta khaithwng, karon bini pokhe lab da tong obo to ang saimanya, kintu ditiyo baro jate ta khaithwng ang bono aswk request khaio. Tomkha ang thana bo information khai rwkha, thana ni borok kintu nainai, o je manjak hwnkhe bobishoto tamo wng abo ang bo saimanya, ang kintu public no yaphar rwnai. Kintu ditiyo baro judi no omo hai teisa ta khaipi hwnkhe to obo ang public no demand bolte tamo hwnai public no yaphar rwnai ba police ni yago yaphar rwnai, amswk ta iko omo hai. Hwnkhe obo bo elaka ba oro koita line tong? Oro to tabuk broadband prai 60-70 ta broadband tongo. Hwnkhe erpore network tongo, mane cable network bo tong ta. Prai oro prai 12ta kur tongo, oro 12ta. O je mane wngkha ta fiber o 12ta kur tongo, 12ta kur already tabuk bebak damage wngjak. Mane damage wngjak mane koso se mane damage no bwle hai da. Mane tabuk line choliya ta. Iyo bo hai ta.